Rebound. Tumira. Wala. Robby. For 2. No basket ulit. Robby. Ganda ng bola. Black ball. Violet ball pala. Sorry, shot. Eko, nagdagan ng bola. Rumos. Shoot. Basket kay Eko yan. Nope. No team, no problem. Nakuha ni Josh. Ang laki-laki. Pinasa Pumeke. Wala. Sayang. Josh. Nagagawan. Eko. Wala ka nagang counter card.